Kami ni debata na sumurong siyan sa luhuk na roha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Ama namin na nami haanggi na hinahulungan ni Tuhan tayo Yesus Kristus. Bukon terpilih di Sinodi Gudang di bulan Desember tahun sampu ode pehamiro perjulu muse nangibagi hamu Huria KBP pagar paringino tangda baru biar ya kamangin ngate mungkin di tiga halak da baru do pehami di son ala yang gue di Huria KBP pagar baringin stok lama nama nate mari tioma sian hami perhubas dengan terpusat HKBP staf pegawai doh pimpinan dia burus HKBP sekretaris jenderal HKBP kepala departemen koinonia HKBP kepala departemen merturia dohot kepala departemen diakonia HKBP upasahat kami ma tabi nami tuhamuna damang dainang kahanggi horas selamat hari minggu ma dihamu salukna hatani debata jamita di minggu tasadario di minggu info kafit tersurat di sada Musa sia mamuka sia ayat walu saharo di ayat 10 pitu songono mahatana dungi ninna debata mamadok sinoak dohot tuanakna akan rap do ibana botimai idama angguau pabotohonok kumapadaku tuhamu rodi pinok parmuna sukut dohot tunasa namarhosa na mangulu akan rap dohot tamu akapidong pinahan dohot nasa binatang di tanoon akan narak dohot tamu sian luhut akan naruar sian parau rodi sudi pahapahanan ni tanoon pabotohono kumapadaku dohot tamu pabuan naso jadi beri paconon niaik nasumar nasa namar daging huhut pabua naso masabe ay nasumari mangari pacon tanoon dumilin na debatama omma taddani padan nahubahin ituhamu dohot tu nasa namarhosa na mangulu akan narapdo tamu rodi saliling-liling na halibutong akti nahubahin diobun ima taddani padaku dohot tanoon oke moluhu paro obun tu tanoon saitarida mahadibutongani diobun jadi ingotok kumapadan nahubahin tuhamu dohot tunasa namarhosa namangulu rodi sudi namar daging pabua naso pamasok kube ay nasumari mangari pacon nasa namar daging sai bahinokku do halibutongan itu abun asa hubereng ibana marningot padan salililing na binahin di debata tunasa namar hosa na mangulu tunasa namar daging na ditanoon dunginin na debata matu sinoa omma taddani padan na hupahot tunasa namar daging na di tanoon ido sahana Huria na hinahulungan ni Tuhan ta Yesus Kristus sada sian pangalaho sifat ni debata naso hiamuba ima haposado debata
haposan do ibana di padanna, haposan do dewata di holong ni rohana. Tidak di Mazmur di Psalm 100 ayat 5, rodi saliling mililing nado asli rohana, kasih setianya tetap selama-lamanya. Sada hatu turbi, suatu kepastian yang tak perlu diragukan, kepastian yang senantiasa dirasakan oleh semua orang percaya, sehingga orang percaya selalu tegar, selalu semangat dan punya pengharapan. Dang mahiyu, dang madili, dang mabiar, di batas diri do berbadan songon padan dan jolo tuna posona sinoak duksonang kayak nasumari jala ido nagabe sada pesan si peokota sejamita sadarion babua debata makkaholongi sude pangisi di portibion badan di debata do itu hita jolma nakpe di padalanan ninguluon ragam hasusaan nabuy dadubi ragam hamaulon nabuy mabibiari hita songon sahid nama caborat yang sangat mematikan na tadubi di sadok portibion di hati haon ima covid sa pulusia tangan ni debata nagok holong ni rohai maniop sadok portibion tangan ni debata nasun gogoy maniop pita ganupari dakya di palua hita dakya di pasobu akan aporsiai diganuk tikki dohita didongani diganuk tikki dohita ditogu-togu jumpa galihita di lehong gogo ditikitinggak kita ditogu tangatai gabi bu hita hehe jalan merdalan badan holong ni rohani debatado di hita jolma marhite tanganna nagugu naguk pasu-pasu mangalekon pos ni roha di hitan waeng mardalan di nguluon di portibi naguk hasusanon di portibi naguk hamaulonon naguk penderitaanon tungkomos matahapos yai jamita sadarion papocon rohatta mardalan mamula
Ternyata Tuhan hadir dalam setiap keadaan dan situasi yang kita alami. Tuhan yang Maha Kasih itu tidak pernah meninggalkan kita. Lausodo nang napinasahan ni Jesus dito kasisiyan na nang tuhitan wae nga kana porseya pabua nadonganan naruhita ganu pari. Matius 22 ayat 20 aidama say nadongan aku dohamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Ini janji Tuhan padan ni Tuhan idon tuakana porsia di bana di padongan yon na manoktong daso macadi naso macohot padongan yon na dihita itiki pojoro hatta inang tiki marsak kamu amang tang macohot di bana madongan dihita dina mangulo dina modop pita dak ya macohot di bana madongan dihita ima pakirimon na mangulo dihita asabui hita marlas ni roha makirim dia kana denggan tujolo asabui hita tegar kuat kokoh menghadapi dunia yang penuh tantangan ini. Tidak mudah goyah, tidak mudah terombang-ambing dengan rupa-rupa roh. Dan itulah ciri orang percaya, ciri yang sudah dewasa imannya. Dia tetap kokoh berdiri sebagai anak Tuhan, tidak mudah goyah, tegar menghadapi badai, tegar menghadapi kesulitan, tegar menghadapi kesusahan. Ido haporsiaun na matoras anggo haporsiaun na somatoras imanekon na haporsiaun sihirput tadahamu do tayo sihirput asa tumakka sejak remaja pemuda di som mahasiswaon itu namanya Hat Indonesia Putri Malu. Kenal itu kan? Kalau kita berjalan mau ke sini ada situ Putri Malu, hanya sedikit kena dia sudah mangirpu dia. Anggo hita sodak ko hapor siya sihirpu biate. Sedu menyate. Holar roha susaani itorpeo kon. Bahasa songli ho ilang imada. Songoron barita ni anak tay marsahi ni na. Jadi nang majulatu gareja, hau majulatu gareja ina itorpeo kon. Termangirpu. Iman orang percaya bukan seperti itu. Karena apa? Karena ada pengharapan, karena ada keyakinan Tuhan senantiasa mengasihi aku dalam keadaan apapun, suka duka yang saya alami. Tuhan ada berjalan bersama kita. Tangan kuasa Tuhan memegang tanganku sehingga aku tidak akan jatuh oleh persoalan itu, oleh tantangan itu. Tidak jatuh akan COVID-19 karena aku melihat menengadah akan kuasa tangan Tuhan yang luar biasa menolong kita setiap saat, dan pertolongannya hebat, pertolongannya hebat, maha dahsyat. Dan main-main. Pertolongan Tuhan luar biasa. Haposa do debata di padan tahu di mana mangusi padan. Jala holong na luar biasa. Do bisa holong ni rohai na to oras maradu pun anak konna.
Aidak kola ditikidengkan anak konai dihaholongin aturas nate. Jahat anak konai pasti do dihaholongin aturas. Alai lubi songoni do holong ni rohani de mata. Nak benang diri paconi bana portibion marhite ai nasumar tok tongdo di patol khas tuhita. Jala di papatar holong ni rohana ganupari. Dido ibadah naso tu paperi paconok ku portibion nasa na bangudu marhiti ay nasumar padan ni debata doi ima padan asini roha dohot pasu-pasu ni debata tu portibion naso marna motok perbedaan na doh jolma nunga di marucu perbedaan di debata doh jolma nunga marucu alai di pahot matu jolma inwaing asini roha dangalan kihibadat tabi dangalan hajat kuat tabi dangalan usahat tabi alai holan alani asini rohani tuhani nama boy hitam mangulu portibion denggan portibion aman damai halibutungan gak bisa datada paingoton hita pabua holok satia ni debata di portibion tok tong tahilala jala manok tong rodi saliling nililing na dang di pasok bude batabi jolmai dang di pasok bude batabi portibion ia tetap menjaga memelihara sehingga bumi ini tetap terjaga terpelihara terlindungi hidup harmonis bagi seluruh ciptaan Tuhan semuanya indah teratur. Tentu keteraturan yang dirancang dan didesain oleh Allah sendiri. Halibutongan na berwarna-warni macam di tabereng memancarkan warna yang indah, warna yang sangat mempesona sehingga bumi ini pun tenang, aman dan damai. Bumi ini pun teratur, rapi, tersusun, tertib di bagasan pangaramution ni Tuhani. Molosongonindo di bahid debata tu hita jolma tu portibion. Naing masudi hitam marsitutu. Lahu mangaramoti, lahu merawat, lau menjaga sudah keteraturan keharmonisan minasa natin opani debata di portibion tu de jolma ido di leho debata mandat untuk mengelola sehingga manusia harus benar-benar menjaga dan merawatnya, bukan malah merusak, bukan malah menghancurkan. Hamu nak kamanginan hamu kuson kerakusan kita makan manusia ido nama digai portibion mulai ada mah holong ni debata di doktu sadok portibion do dada hola sada bakso pada ni debata ape dada hola tu sada bangso ala itu sadok portibion do jala doho do di sisude akka na tinoppa ni debata dada hola jolma alani akka na porsiai harus betul-betul menjaga kedamaian kelestarian semua alam ini. Jala juju na arka jala odo nang barita na uli na sinurato ni si Marcos
bari tahun hamuma bari tanauli tunasa natinoppa jalom manang ulaw nihita kana porsea jalhami pesia marturia dakko lemar seddi tu jolma tu pula rupat tu engkano do akana asing nakpe hula kami di saminggu hami na masalpui di pula rupat alai dada wala tu si alai doho do nang barita nauli si pasahatotta nang tuakka lingkungan hidup tape tu alam sekitar tape ikut do pebota patuh hasotta asa betul-betul damai sejahtera di seluruh ciptaan Tuhan dirasakan. Jalan udah program tahun on patu pahoni bisa doha kabibi asa pasti doho nang ruas ni kabibi ainung ngadi palua debata hitasiani jala debata merpanan majaga mangaramoti jala hitam manuaing dipakai debata gabe ula-ulana majaga merawat mangaramoti sudia kana tinopani debata asa tukuli dari kamu manuanya kamangin ngati pemanasan global yang semakin hebat tarasa hobi di dukat kau wasa tarasa honi lepatok tahilala dari kamu mah ngalam habis sudi ala ni karakusan itu 3 halak si raja hutan habis sudi hutan tate dia ngo raja hutan maindang di tombak be ngari kota nanti anggo de jolo raja hutan di habiari jol maru di tombak do anggo nain de habiari raja hutan di kota yang punya duit punya kuasa tanda kutip menghancurkan ciptaan ini alai barita nauli kita sadarion alamar pada do debata mangalegon hasonangan di hulu di Portibion nang hita pe ikut berkomitmen sebagai warga Tuhan dan bu hita mauhom gudang-gudang suani hambawi asa uli Portibion jangan terlampau banyak memakai pestisida asa mengubah kadekke asa subur tanok tayudak tandus ide benanak taswarahon supaya juga para petani memakai pupuk organik supaya hamuna kadonga sa porsiaw di bagasa Kristus padan ni debata natoktong miyan mangulu di bagasap kita markite holong satia dohot waso di Tuhani na macigugo lebih kuat dari kuasa yang membuat kita takut buidu nai laptoro jol memabiar di mana-mana terjadi banjir bandang, di mana-mana terjadi gempa bumi, di mana-mana terjadi banjir seperti di kota Jakarta sekarang. Banyak yang korban warga jembatan yang mengungsi. Dakolah ratusan kakak yang mengungsi, ada ribuan kakak mengungsi. Molo hitan lang di sana tenang do PT. Mula karuastan lang di Jakarta bui sebagian besar dari sida dan bui besok kita nang beribadah alanina banjir lain do penata bereng pandemi covid 10 sia nang moru semakin tinggi bui dia membuat kita tuh hidup yang fatalis ngulu nasomar pakirimon molo dan tabuhali dirita
Molodang tapajono diri tatu Tuhani, molodang tahaposi di Tuhani, namaniyo monutta. Natuari sada, rodo barita darung berekku sada di Kalimantan. Mau di ngalani COVID, jala bere buru doa kapahok puru atau main di karantina rumah isolasi mandiri. Saya mengangguhi mau makna so di bereng dikubur nilai humma penguatan asonang mandili asa tikar bahwasanya hidup ini bukan di tangan manusia. Tanai di debatado danga dong waso di jolma mana bayi hari-hari ini jolma, tapi kuasa Tuhan sangat kuat dan kuasa yang melebihi daripada kuasa manusia. Jala di sido hita di leho pakiri mo nakamangina nabi gudang hamaloni, tapi iman saya berkata tangan kasih dan kuasa Tuhan jauh lebih kuat mengatasi segala sesuatu yang membuat hati kita susah, sedih, menderita. Tundo debata songon ay nasumar nabuy di paso ay gabi malua do sinoa do hotak kapaparanna, malua do halak na bonar halak partikori siat uhum ni debata jala badan na parpudi dara beholan haluaw di portibion alay haluaon na pinatupan ni debata di bagasan Kristus jala ima asini roha na manoktong ay songnod do holong ni roha di debata di portibion pola doa na nasasada di lekon asaw ng mako molo masa penamasa di portibion sada pada ni debata asa unang mago dan mago na porsiai nakpe ikut tinggal honon na portibion, nakpe ikomodi dan mago na porsiai adidodo argado di debata hamamate nyaka nanya siam dan hola ditiki mangulu hita amang inang arga di debata alay nakpe dung modik kita sugot tinggal honot ta portibion argado hita di Tuhani odo pos nirohat tadi nguluon asa molo mangalak ka hita sugot dan mabiar be manang torope akan masa di nguluon dan mabiar be hita alay terus kita tegar semangat. COVID-19 tidak akan mematahkan semangat kita, tidak akan mematahkan semangat kita semasa Tuhan masih memberi kehidupan. Lakukanlah, bekerjalah, melayanikan dengan sekuat tenagamu, dengan segenap hatimu. Jala di sini hasulungannya karena persiai hamu kamanginang di sono. Hiras ni rohana semangatna dang boy dia bati persoalan, dang boy dia bati hasusaan lemar bisu do kana posiai ido nang ditoma-toma ni COVID dang boy ta sudah marminggu alai bisukdo akana porsiai dipakai do IT dipakai do digital ai ma adong gabe adong virtual adong live streaming do takana asing gabe doho naso masuk tu gereja akana matua akana mekmet boy doho marminggu dia kabagas nabi. Tuhan memberikan hikmah, berita naulinan semakin tersebar sekalipun ada tantangan besar bagi kita beribadah, tetapi peluang besar juga ada. Kolam marhiti hapipi buhitan wang mabigi hatani debata alanina mason lam jono amatu ina to kaya nakonna nasa lilingon ho mane marminggu inang ni namatay dorate alain godung masa popi tak marminggu mahitar martangia. Bagi rumah tangga ini
merupakan suatu waktu kesempatan yang luar biasa, berkumpulnya kembali anak-anak Tuhan dalam satu rumah tangga. Gabi martangi yang makama jala yakin aku di tengah-tengah di rumah tangga tapi satu bulu mahitan menghadapi kopi itu pasti ada perubahan. Justru kesulitan ini, waktu yang sangat susah dan sulit ini, kita pakai menjadi peluang besar untuk membenahi iman kita. Lam talehon muluta marsaur tutuhani ang kabiliba. Ima holong ni rohani debata nasu halapuani didongani diurupi diparbisuhi do akan porsai ganupari di ujung na daun na malas ni roha ulu-ulu hasomangan dami nasyat tuhatay alanya manginang mulobor hatamuan nun molobor hatamu marsogot pakaulam munay igop mak di bagasa pos ni roha mahamu makaposi Tuhan na marpadan tuhita donganan na haholongan na gabi mangula mahamu borohat di bagasan las ni roha di bagasan hiras ni roha jala imo matangan holong ni rohani debata manogu-nogu jala mamasu-masu hamu dohot akaulan mune ganupari majadi meho partulomu ni rohani Tuhani alani tapas solhot madirita tu Tuhani mandok mulia tebahita tu Tuhani alani holongna ubahinau mangolu alani holongna ubahinau wadong pakrimong ngulu subuti adu lumenggan adu umuli siang mulu si maingon pos maruhat dari sini debata parholong do para sirohana manok do ingo mamanginang didongani dohamu ganupari dan macohot padongan yon nai tugu-tugun na dohamu diulang mga tugon na dohamu tuay na tiyo asa sonang baka na porsyay rapruhot Tuhani tapangasahong may amen. Maulia di marwa nami diho ali debata na hapusan do dia kapadan jala ido mapahilas rupanani patubu pakiribun na mangulu dihan nakpe duduk si pata si taunong nami di tanon nakpe ladik dalan si dalanan nami nakpe ragam ni mara hasusaan na ubulit kami dang babiar kami ay manoktong doa siniroham di kami nakpe masa akabanjir gempa bumi akahasusan songon na masanway di kami masahit kopi sa pulisiya na masecor buti tukso kadudut kami ala pos roha nami hodo Tuhan de patama nami baluahu kami badan asini roha na mabuag kami tuha sonangan tuha dameon ido huha porsyay kami tong lehom mari kami hiras ni roha doho pos ni roha na mangulu asa hot sumubuga kami di bagasan hapor siyaw nami tuho asa hiras roha nami mangulag kaulan nami jala marulupulok tob di nami ala ni guarmu ala ni haguguommu ala ni huasom nagumugo siya nasa huaso na dong ditanoon
sian nasa waso na mabekami susah marsak tumatangis burjune ko tuhat tuhami mulubui hami nak kapi mangulu dada ala ni gugu nami dada ala ni malo nami dada ala na jino di tua nami tungholan ala nyasini roham do haidakya macokot asini roham siang ngulu nami siang ngulu ni portibion ima uha posihami rodi saliling dililingna tiba